Wel, da ni nôl ar y rewl. Da ni'n mynd i Llandysul i weld hen ffrind, Gareth Lloyd. West Wales Rally Spares. A dwi wedi cael cap yn barod. Helo! Helo! Da chi agor ma? Odyn, dim ond just. Da chi eisiau electrician newydd wrth ni'n dweud i golau well ma? Gwe to? Golau. Ti'n gweld gole? Ti eisiau golau well ma? Wyt ti? Ha? Dyd mlaen, costi arian. Be di hanes hwnna te? Mae hwnna gyda ni os 20 mlynedd. 20 mlynedd. Hen car Roger Clark, nes i byrnu fe'n 2000. Original car di hwnna? Original car, ie. Na, os y codon ni'n building hyn, nes i roi e lan fyna, achos da ni ddim amser na pres yn mynd i wario arno fe, a mae wedi bod lan fyna rhyw ddornod yn gweud i'n newn niws o fe. Ers pryd ydych chi bod yma te? Ni yma os 32 years. 32 years. Yeah. Sut wnaeth o dechrau te? Achos, ti'n bod, werthu partiau i escort wyt ti'n de? Ie. Dechreuon ni'n gwneud, mae partiau ailaw, pyrnu ceir, torri ceir, yn yr dechreuad yn gynnar amser ni lawr yn Llandysul yn y pentre pyrnu. Oedd ffrind i fi Washington James yn gwerthu lan pyrnu, oedd e'n dod mas o ralio am fyr amser, a oedd partiau gyda fe efo ni, oedd eisiau, ti'n meddwl beth, triau werthu nhw i ti. A yn diwrnod ni, oedd Motoring News yn wythnosol oedd dim we a bethau gael mor grif a bethau wena. So, a ti eisiau popeth yn cefn Motoring News? Ie, a wnaethon ni dechrau, a oedd gwmwnt o ddiddordeb ynddo fe, a nath e cynyddio fyna, mas o o'n i'n cystadlu nôl pyrnu, navigator a wneud tymau bach o bopeth pyrnu. A wedyn, gathen nhw roi bypass fewn yn Llandysul, ac o'n nhw eisiau tir chi, fel dwi'n clywed. O'n nhw'n mynd trwy ganol yr workshop ar y pryd. So dyna sut ether y building nath e helpu'n fawr iawn i ddod. Mae'n lyflu, yndi, chwarae teg, mae'n showroom reit nice. Adi, mae wedi dod. Pethau reit diddorol ma. Diolch yn fawr, adi. Na, mae fe'n waniaeth i beth o'n i'n dechreuon ni gyda, ond mae'n nes mynd i datblygu lan fan hyn. Os o'n ni'n eisiau mynd â hwnna allan o fan hyn heddiw, faint os ni'n gofo... Fyddech chi'n mynd cael? Fyddech chi'n mynd cael, no way. Dim yn mynd i werthio. Na. Be di werthio? Be di werthio? Yn wedi nawr, achos mae da fi'n fab sy'n wedi dotio ymlaen, a mae'n gweud, na, so ti'n gwerthu hwnna. Mae bob peth ar werth, yn dydi? 200? Ce? Mae fe werth, beth mae rhywun o folon talu, dwi e? Mae rhaid bydd o bob peth. Ond bydden ni ddim, bydden ni'n gwerthu mas o choice. Mae da fi os dros 20 mlynedd, mae'n part o'n i nawr. Mae'n part o'r set-up, yn dydi? Adi, achos mae fe byth, chi ddim yn mynd i gallu'r mynd mas heddi a pyrnu X-Works car, a wedi gyn sydd dim wedi cael... Faint o gwaith mae hwnna di wneud, te? Mond yr REC? Na, mae dim lot. Mae'r car na yn hollol yn tarmac specification. Bildon o'r car na i tarmac spec i Hanw Micla ar y 78 circuit. Oes na bobl wedi bod yma tynnu lluniau o'r car yna i weld y spec oedd bor yma'n bildio? Os, ni wedi cael 2 neu 3 dod. A eisiau tynnu llun fel fel wedd pethau. Fi'n mynd gweud bod e'n berffaith, mae rai pethau wedi cael ei newid arno fe. So mae hwnna fo'r tunnel mawr i'r tarmac gearbox a bethau, yndi? A'r suspension a ddim nôl. Mae'r glas tenau yn y wedyn, achos o'n nhw'n iwso lightweight glas hyd yn oed nôl yn yr adeg na. Sydd yn diddorol, chi'n meddwl bydde ddim pethau na i gael pyrnu, ond oedd yr technoleg yn... So mae hwnna'n original, wan. Mae'n original. That is special, then, di? So some lot o reina ar ôl, neu goes? Na, mae rai byddwn ni'n dweud yn ôl... Cos mae lot wedi cael ei ail-bildio, ond i bod yn original, mae hwnna'n... Ari. Mae'n un, fi'n redi, maen nhw'n barnu bod e'n un o'r 3 car sydd yn felweddau. Dwi ddim, sydd i'n dryched, fi'n cofio am sydd i gytre'r car, achos oedd ffys mawr nôl, 20 mlynedd nôl, a gwerthu hyn, gwerthu llall i fynd i byrnu'r car. Anyway, so ni'n dod nôl ar car, a mae Linda Rhag yn mas o'r tir ddi. Beth o ffan ti wedi pyrnu hwnna? Achos ti'n dryched mewn ynddo fe, mae'n dryched yn hen ffasiwn, a stym heddi, mae pobl fel Meirion neu Scott Williams yn bildo ceir, maen nhw just yn... Ti fewn, you can't fault it. Mae pethau di newid, di. Mae'r techniques di newid, mae'r weldio di newid, modern cars, ond mae hwnna'n 40-50 years old. Chi'n dryched ar hwnna. 76, beth yw? 21, mae'n 40-50 years old, di. Odi. Bobl fel Gordon Spooner yn gweithio ar y car na.
O cyn Boreham, oedd Gom yn neud trials i... Ia, Gordon's Boone yn gweithio yn Boreham, doedd? Reit, oce. Reit, ie. Ond un peth dwi'n licio, y forest jacket. Ie. O gen un o'r reina, y jacket iconic. Ti'n mynd allan ar y disadwn i watch y rally, got to have a Ford Forest coat. Dwi'n weld y suits fan i fan hyn, wan. Be di hanes rhain? Wy'n meddwl bod hwnna'n perthyn i rywun sy'n yr ystafell hyn. Ie, wir. Siwt ti, we? Naci. Ie. Oedd hi golwg pan ddeawn dechrau mewn golchio? A wy'n credu werthus ti fe i Nigel sy'n gweithio gyda ni. Gweithio yma? Ie. A mae hwnna rai blynyddoedd nôl. Ti'n meddwl byddai'n ffito ti o hyd, Howard? Falle Gawn ni a lawr gyda gweld. Naeth un coes fewn, siwr. Ydy'n enw ar y belt ta? Odi fi brad hyd atfod yn siŵr. Mike Bowen yw na. Oedd Mike yn gweithio dy fi am 20 mlynedd. John Price yn doedd. Ie. Pwy Mae hwn te? hwnna display suit yw na o un o'r Formula 1 drivers. Wedyn mae da ni Peter Solberg. Ie. Mico Hyrfynen. Mico Hyrfynen. Allai trympio ti fanna, gen i carbon cut-out o Mico Hyrfynen a Marcus Gronwm yn y gegin ag Elfyn. Oes e? Da iawn. Mae hwnna display suit yw o'r Sparco to o'r McLaren. Ac hwnna, di'r suit mwyaf drud yn y siwr bys ni'n dweud. Os wyt ti wedi prynu hwnna gen Phil Mills, ti wedi talu top dollar. Dwi wedi, i fod yn deg, mae da ni helmet o Phil Mills yn y display cabinet rha. Phil wedi gadael ei gyda ni. Dwi'n ni ddim berchen mae dim ond yna ar fencyd. Wyt ti'n talu rent ar hwnna? Bob blwyddyn. Siwr da chi'n cael invoice bob blwyddyn, yn dweud? Ha? Ond mae'n sewilus, fi'n siŵr mae'n sewilus ar Rhaglen, byddai'n hala e-bost i fi gyda invoice. Mae Phil yn gwneud job nice efo cael, ydy? Odi, very nice, odi. Mae fe, a to, mae'r popeth wedi symud mlaen. John O'Connor. Ie, a mae hwnnw, oedd e'n yr era, byddai hwnna wedi cael ei bildo. So, mae ni ddarnau Escort fan hyn, mae yna twr fan hyn, beth i hanes, beth sy'n fan hyn de? Ie, mae bach o popeth, mae rai pethau'n croesi drosto i ceir eraill heblaw am Escort, mae lot fel, chi'n gweld, mae'r pedal box yma er enghraifft yn flow-mounted pedal box. Mae hwnna'n cael ei iwso yn lot o wanaeth ceir. Ond mae hwn er enghraifft yn Escort. Pwy sy'n mynd weldio fan hyn te, achos chwarae deg, job nice. Cwmni o Werddon sy'n dod â wneud rhywun ni. Mae hwn yn article mae Ioan wedi dechrau wneud darn. So, ydych chi'n bildio, mae rhain yn cael ei bildio in-house? Mewn dy fan hyn, mae Ioan yn wneud nhw hunan, a mae fe'n coleg, mae'n dod i'r diwedd y coleg, so mae'n gobeithio bydd yn gallu wneud lot o wanaeth darnau. Ond mae... Heated windscreen fyna? Heated windscreen fyna, ie. Mae hwnna'n dod o cwmni yn Birmingham. Faint i heated windscreen fyna? Heated windscreen yn £185. Wow. Meddwl fysa hwnna'n amazing thing 20 years ago, fysa? Cofio mynd trwy Ford ar y road rally, mae'n mynd trwy dŵr a stifio fyny. Maen nhw wedi dod yn lawr yn pris fel bod yr amser wedi ymlaen yn ôl hynna, achos amser nhw'n gyntaf nhw'n beth newydd. Suspension a diffs a... Suspension, Bilstein da ni wedyn. Ni'n cael hynna o gwanaeth mannau yn yr UK ag Iwerddon. Steering racks yn cael ei wneud yn Lloegr. Mae Bilstein da ni, EVO a Proflex. Lot o wanaeth darnau o suspension, transmission, applications. A siw mae'n job i gwybod faint o stoc i cadw, rili, yndi? Mae hwnna'n anodd, achos ni'n cael, mae pobl yn gweud, what's your number one selling item? Mae'n gwaneithu. Felly, mis hyn byddwn ni'n gwerthu lot o wheels, mis nesaf byddwn ni'n gwerthu lot o fuel tanks. Mae fe'n gwaneithu gwmynt. Sut mae Covid i effeithio ar y busnes de, Iwan? Mae wedi effeithio. Pawb yn bildio cair, ond ddim yn iwsio nhw'n egden? Mae wedi effeithio. Pryd dath o'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl mae hwn yn mynd i wneud dolir. Ond wedyn chwanaeth, ni'n gwerthu lot o panels, a nath, obviously, achos yr set-up sydd da ni fan hyn, oedd y boes ar furlough, so mon fi a Rhaglen dad mewn yn rhedeg y busnes am 6 mis. Ond fi o'n i mwy busu yn y 6 mis. Oherwydd oedd y staff ddim da ni, ond hefyd oedd y figures yn dal yn dda. So ni wedi cael blwyddyn eithriadol y dda meddwl bod Covid ma. Wyt ti'n tipyn o jap ti ôl yr olwyn hefyd? Ti wedi ennill lot o'r gwobre yma? Nid fod lwcus, ni wedi bod yn... Ar ni'n neud un rali, do? Do,
Do. A mae'r car ar top fanna, un gwyn na, hwnna di'r car fan fanna, ynddi? Hwna yw'r car, ie. Model o fe. 77 RSI. Ie, dechreuodd e car wan gyda Roger Clark. Mae rhaid i ni sôn am y llun yma. Achos, this is where it started, ynddi? Ie. Yn y lanes. Ie. Ron Beecroft yn y canol. Ie. Be di enw'r boi ma? Mike Hutchinson. Mike Hutchinson, ie. A Hill fanna, ynddi? Theo Bengri. A Gwyndaf yn y top. Gwyndaf unan, ie. Hwna'n agos iawn i fi, achos ymwneud o'n i'n tyfu lan yn ifanc, oedd Cilwendeg yn paso pen lôn gadre ni, a chod oedd y boys na per ni, chwbach chi'n nôl yn yr 80s. Hwna nath dechrau'r meddwl... Fi'n credu, ie. A oedd ni'n byw gros y cwm o Stephen Mansell Davies per ni, a oedd y Stephen nath e byrnu OKK, sef y car fi wedi bod yn defnyddio, iwsodd e hwnna am fyr amser, wedyn byrnodd e Sunbeam. Sunbeam Lotus. A wedi mynd rawn a fel plant, a oedd hwnna'n massive excitement, ond Motoring News Road Rallies fi'n credu na'r era. Dyna lle gest i'r cnoiad, as they say. Fantastic. Ni'n siarad ar Ron eitha aml. Mae fe gwmwynt y character, a mae digon amser fe, a chi'n siarad am ydy'r hen stories nôl yn yr adeg na. A ffantastig. Ffeindio si gwobr o'r 1984 Mueller, £10 voucher i gwario yn Zenith Motorsport na i fan hyn, falle. A mae'n siwr d'expiro nawr. O'n i'n meddwl, fysa fod i'n mynd fyny efo inflation i £20. Mae da fe terms and conditions. Siwr i fod. Os mae ofyn un fi. Handwritten oedd o, ar Shell Autosport new papur. So dyma ni yn y stores ta. O'n i wedi cael Shell wan, di cael ei wneud, di cael ei peintio, a llai dod fewn trwy drws yma a mynd allan efo bopeth i roed yn y car. Byddwn ni'n licio meddwl, mae'n dibynnu ar ambell waith chi moyn rhywbeth sy'n wahaniaeth felly i'r arferol. A bydde rai fi gael fe mewn, ond rhan fwyaf ar amser, ie, byddwn ni'n... Dros off the shelf? Bydde. Heblaw am engine, so ni'n cadw engines. Ie, wel, engines yn wahanol, di. Ni'n gadw yr engines i pobl fel Alan Sherwood sy'n bildon yn dda. A bob peth yn mynd allan ar yr un diwrnod, yndi? Ni'n trial o dyn. Mae'n dibynnu ar pwy mor fusi i ni ar y pryd. Ni'n trial a os rhywbeth fel yn aml iawn, felly byddwn ni'n gwerthu strut kit enghraifft. Mae'r customer gofyn, can you put it together? So ni'n rhoi ei gilydd wedi. Floor pans mynd i fanna, te? Be da chi'n meddwl o'r shell sy'n dod fewn o China, te? Da chi'n defnyddio reina? Da chi'n bildio y shells dy hun? Na. So ni'n neud lot o gwaith shells. Ni'n prepo ceir yn hunain a ceir yn bellu customer, ond rhan fwyaf i ni'n... Di hwnna di gweithio te, y shells ma? Os oes ti eisiau bildio car newydd, siŵr bydd o'n well shell newydd na hen shells sydd wedi... Dwi'n credu bod dan o gwaith i wneud ar y shells, yr Chinese, enghraifft y Chinese shells, achos mae rai pethau nhw ddim quite digon da eto yn barn fi. Oedd o'n good thing i chi, siŵr o'r busnes, siŵr yn dweud? Wel, yn syrtyn, achos basic, os dam yr shells dal ar gael a pobl yn rai newydd, wel, mae'n cadw ni mewn busnes, achos bod ni'n pretty much yn ffocused ar yr Escort Mk II o'r Mk I. So, lle fyswch chi'n mynd i moyn shell te? Pwy sy'n importio nhw? Byddwn ni'n trial pyrnu shell, gwedwch, wnaethon ni byrnu 4 shell o Sweden, enghraifft, Cenedlolig. So, brand new shells neu hen shells? Ceir... So, mae'na gwaith ar reina te? Mae'na gwaith ar reina? Mae'r shell sy'n dod o dramor yn very good i cymaru ar shell sydd ma, achos ni'n gweud Sweden achos ar eira, ond mae rhywbeth yn waniaeth mas fyna, achos o'ch chi'n cael yr bwdri fel maen nhw'n neud draw fan hyn. Ond mae dal lot o shells i gael, chymod? Be sy'n fan hyn te? Y workshop fan hyn? Mas i'r workshop, i'r gweithdi, workshop. Pwy sy'n neud y gwaith fan hyn te? Ioan fan hyn. Eistedd lawr ar y job, yli? Ie, no, eistedd yn y set fawr. So, bi hwn yn gwaith i paratoi dy cair dy hun, na ydych chi'n dod â gwaith fewn? Ni'n dod â peth gwaith mewn, ond rhan fwyaf i ni'n neud fel, os ni'n gwerthu, fel o'n i'n gweud gyda fach, fel strut kit neu rhywbeth ni'n bildo fe fan hyn. Mae Ioan yn neud fel tingo aluminium, neud gwaith weldo. Ni'n paratoi... Be di hanes y car yma? Paratoi'r car hyn i cwsmer o Aberteifi. Mae fe'r car ddim wedi bod, so fe wedi cystadlu o'r
2011, fi'n credu, nath e Carlo, a dwi ddim wedi symud oddi arni. So, ni'n mynd trwyddo fe nawr, newid y levels. A pa engine sy'n hwn de? Pinto. Pinto. Ie. Mae hwn yn cael nais, mae hwn yn cael nais hefyd, ni. Odi, mae yn lyflu. Dwi ddim wedi gwneud lot o waith, so mae fe jyst mae'n ail comisiyno fe, cael yn barod, erbyn bod ralio'n dod nôl, a gobeithio mynd i ddefnyddio fe. Pryd mae ralio mynd i dod nôl? Dyna'r cwestiwn mawr. Wel, mae pethau'n dechrau dod nôl nawr. Ni'n gobeithio bydd Nicky Grist yn rhedeg. Cwestiwn de, Hws, ti'n nabod yr car na? BP708 fi. Ydy hen car John Ashton? Nawr te. Dwi wedi gwneud rali yn hwnna ten, do? Pardon? Dwi wedi gwneud rali yn hwnna, do? Nes i wneud yr Audi Sport efo John Ashton yn y car yna. A yn y wythnos cyn hynny, geth i cynnig i joinio Gwyndaf i wneud y Seat 2 years. So you dumped him? Dwmpus e? No, ne. John Ashton wedi gofyn fi wneud yr Audi Sport efo. Ac yn y wythnos hynna, ges i'r chance i fynd efo Gwyndaf am 2 flwyddyn yn y Seat. Ond o'n i gofod colli pwysau. A wythnos yna, eith i lawr i Cupra Sport, a fanna ges i'r cyfarfod, a nath nhw ddweud, right, you've got the job, it's your seat, but you've got to get down to 13 stone by the 14th of February. A nes ti fe, do? Do, ond nes i wneud y rali yma efo John Ashton, ac aethon ni ar y piss yn Aberystwyth, a ges i Chinese ola am 4 months, a cychwyn ar y lifestyle change. Amser nes ti rastra da fi, oedd Ryland oedd y cydyrwr fi, Ryland James. Ac oedd Ryland efo Tony? Gath Ryland cynnig mynd â Tony. A i fod yn deg, nath Ryland oedd e cof. Gryna, mae eisiau fe wneud â Tony, a na i sorto rhywun da mas i ti. A si, oce. A wedyn dath yn ôl, a wedyn, mae Howard yn eistedd ti, bloody hell. So, geithon ni amser da, ynddo? Do. Pryd oedd hwnna, 90... Dda ni gweud 94. 94, ie, siwr o fod, ie. 94, os nath Ryland. Nes i wneud hwnt efo John Ashton yn pryd oedd hwnna, 96, 97. Oce. Ni'n wybr ni fe. O, reit. A ni'n rhaid bod ni wedi gwerthu fe. Lle mae wedi bod? Mae wedi bod gyda John. John yn wedi cystadlu ar 2012. Right. John yn gweud, wel, mae'n meddwl mynd i felly wneud rhywbeth targas neu rhywbeth fel la. Mae mor fusi ar y site, mae'r meibion gyda fe nawr yn cymeryd drosto yn gymwys bach. Mae'r site nice, yndi. A lyflu. O, ffantastig. Odi. Na, mae rai gweud. So, na, ni gwerthu fe i bachgen yn lleol. Os o'n i'n meddwl am Gareth Lloyd yn ralio, hwn di'r number plate dwi'n meddwl am. Ond gen ti number plate arall yn y car glas yn doi? Car glas a di mae fe yn y cefn dyn ni, achos ni'n ar fi'n cychwyn ar ail neud e, a OKK3 TP. So be di hwn? Historic? Na di, dwi ddim yn historic, mae fe ar Cosworth engine gyda sequential box. Just esbonio beth yw'r gwaniaeth rhwng modern a historic, briefly, for the people that don't know. Na, historic yw, as used in period, what was homologated. So, enghraifft, chi 1600 crosslow Escort, chi'n gallu fyredig gyda drum brakes, discs mlaen, neu os chi'n mynd lan i Pinto, chi'n gallu redig discs ar y cefn a discs ar y ffrant, wedyn mae'r BD. But essentially, historic is what they used in period in the 70s. And that's it. It's got a homologation and that's the ceiling. Modified... Di reolaeth yn... Di bobl yn cadw i'r reolaeth, di'n right, y scrutineers right strict? Odi, maen nhw yn. A chybod, oce, mae rai pobl yn trial pusio'r limits. Mae'n digwydd... Life bead yw'n rhywbeth â grŵp N. Mae grŵp N supposedly showroom class. Ond mae fe'n altro, chybod. So, on ar modified, mae'r stim limits i gael. Mae hwn yn i ryw raddau, yn bach o dated, mae fe'n hanner a hanner. Mae engine modern yn do fe, gearbox modern, mae popeth arall yn historic. Power steering da fi os. Ti'n gallu cael power steering yn historic, neu gwyt? Dim heblaw bod chi'n cael llythyr o'r doctor i wei bod rhaid chi gael e. Siw bod lot o bobl yn cael llythyr o'r doctor. Mae llythyr hwn yn dod yn rwydd i rai pobl. Ond na, mae'r car wedi bod da fi... So, o'ch chi'n weld y busnes isio mynd fewn i'r modern, so oedd yn bwysig cael car modern allan, doedd? Fi'n credu dath y car, y to, mae gyda fi siwr dros 10 blynedd, a oedd Cosworth yr engine ynddo fe. Fi'n joio mynd i pillefi fel Pembrey, felly Brody, a mae'n mwy pyrni nôl yr adeg hyn. Oedd yn classes i gael ar ralis ma i historic ceir. Classic car. 1988 Manx, Patrick Snires.
curo pawb. Oedd hwnna yn inspiration i chi te? Os oes diddordeb ydych chi'n motorsport, fi'n credu bod chi'n dilyn pob peth a i ni, a nhw'n nôl pyrni, ti'n watcho'r Sniers on the Manx, world famous. Yeah. Ond ges i'r diddordeb o'r M3, oedd eistedd beth sy'n cyd-yrru i Gwyndaf Redi Mixo Aberteifi, oedd da fe ex-Pro Drive car. Just gen i edrych dan y bonnet y car yma te. Di hwn yn cymleth ar gyfer yr esgot? Di hwn y next phase i West Wales Rally Spares? Byddwn ni'n licio meddwl ni. Oedd da fi pasiwn am BMW, achos o'n i wedi eistedd mewn y Gwyndaf yn yr adeg o'n nhw'r the tarmac car. A fi dal yn gweud mae'r esgot yn ffantastig, a dim bod fi'n mynd o esgot, ond just meddwl yn beth ti'n neud rhywbeth yn waniaeth, a cael rhywbeth yn waniaeth, falle dim i ni, ond i plant i rhywbeth i fi mlaen gyda. Sim mor gymaint o suspension travel yn y cefn, nag oes? Na. So dyna pan o'n nhw ddim yn... Mae'r esgot yn real durable, chi'n rhoi y grafel tarmac yna pan fi'n credu bod e mor iconic. Mae hwn ar tarmac, dwi ddim wedi cael yr gorau mas o'r car eto, ond... Pam te? Ti ddim wedi gorau? Ti wedi clicio efo fo, neu be? Fi nes i'r epynt yw'r unig event ni wedi cael yn anffodus, cys o'n i problem ar engine o fe. Ond ar unig event o'n i'n teimlo ar stwff cloi smooth, mae fe just yn phenomenal. Ydy o'n symud te? Achos cofio di Sniers, oedd o'n just yn mynd yn sideways yn doedd. Just ambell i bech. Tyres right soft ar y cefn yn doedd, oedd o'n gadael rubber yn doedd. Ond mae'r cars, basically, mae'r car rhoi gwmynt o ffydd i chi ar stwff cloi, a I'm not brave enough for it yet, but I'll get there. Oes na help efo Pro Drive neu bobl efo specs? Na, mae Howard, cwbl o bois oedd yn Pro Drive, so mae fe'n really dda, chi'n ffono fe gweud, look, what were they using in period? Achos, chybod, replica yw yn, sa'ch bod ar M3 llyfr, mae fe'n genuine M3 shell, but it's not a Pro Drive built car. Right. A mae lot o bethau bach o'n nhw'n iwso. Pam bod yr engine ar ei ochr fel ade? Na'r designer engine, os mae'n slanted S14 engine. Na beth sy'n y standard M3. Ti'n meddwl fysa hwnna allan o sync efo weight transfer? Debyg iawn i fel y Chevette, efo y 2.3 Chevette, oedd hwnnw'n slanted engine. Lotus Sunbeam, slanted engine. Pam te? I cael nhw fewn yn y body? Fi'n credu achos mae'r engine yn dal. So maen nhw'n troi ar ei ochr a gweithio fe. Trio troi ar ei fyny a cael y pwysau yn balanced yn y ffrant. Na'r ei reswm fi'n meddwl am. Be di'r gwaniaeth rhwng bildio un ar ein a bildio esgot te? Lot mwy o cost ar un ar ein? A'r problem fwy ar y funud yw engine. Mae engines yn effernol o bring. A chi ffili na ble i ni ar y funud, wel dath Covid, ni wedi bod yn dryched ar siwt bydde felly cael yr castings wedi ail casto. Mae rai darnau ar gael, mae rai ddim. So mae hwnna'n neud yn... O ran yr car, mae'r car yn eitha syml, achos da chi ddim link boxes a turrets, mae'r popeth na, heb law am y cage, mae'r shell yn basically standard. A mae'r car mae'n lyflu chwarae teg. Ond beth yma dyfodol te? Beth ydych chi'n mynd i wneud te? Ydych chi'n mynd i retirio? Wel, gobeithio ar ryw adeg. Ti wedi gwneud 30 years, wan, do, ti'n bo? Dwi ddim, fi dal y mwynhau beth fi'n wneud. Ni'n bod yn ffodus bod ni wedi cael lot o spree mas, ni wedi gwneud lot o pethau gwahanol. Ti di newid dy hobby fewn i job, ynddo? Dwi'n so lot o bobl ti'n gallu dweud hwnna. Na, fi dal y mwynhau fe. Oce, mae rhywbeth o bob gwaith. Mae amserau sydd ddim mor bleserus, ond fel arfer, ni moyn, di'n dod i gwaith a ni'n joio. A ni'n joio cael siarad gyda cwsmeriaid a ffrindiau, a dwi ddim fel gwaith caled e. Os gen ti amser pan am di Sul wan ar ôl cinio a ti eisiau gwneud rhywbeth, beth ydych chi'n gwneud wan? Ydych chi'n dod fan hyn, neu ydych chi'n mynd allan, neu ydych chi'n mynd gwneud rhywbeth arall? Ni fel arfer, sdim diddordebau eraill gyda fi'n unan, ond hefyd ni'n mynd mas i gerdded, neu felly ni'n mlaen i Llangranog, neu Aberaeron, cael pryd o fwyd. Na'r unig diddordeb eraill. So, ydych chi ddim yn mynd i reteiro'r busnes te, rili, neu goet? Na, sa'n credu. Dwi'n mynd credu bod fi'n mynd. Mae Ioan gyda ni nawr sydd yn dod, mae 3 o blant gyda ni, a mae Tristan ar un henad mae fe mewn i surfo, a mae fe'n joio hwnna, which is great, achos mae'n chypach na car. A mae'r ferch wedyn, mae busnes i hunan da i wneud gwynau a pethau un a peth arall. Mae Ioan wedi dod a mae fe dim ond ddiddordeb yn ceir. So mae'n nais i cael... Odi, a mae fe'n mor diddordeb gyda fe yn bildo a gweithio a beth yw e dreifo. Wel, cer i nôl i Ioan te, gen ni siarad efo'r dyfodol West Wales Rally Spares.
Wel, shwmai? Shwmai. Ti'n all right? Fi'n good, diolch. Siwr i chi? Mae dad i bod yn dweud bod ti di dyfodol West Wales Rally's Best. Beth yw'n meddwl? Sa'n gwybod, gan i weld. Sŵn si. Be di'r hanes y car yma te? Car Ti di bod yn malu hwn yn barod, Lee? Ti di bod yn full cut? I put my signature on it. Ori, na, be o'n i wrth i byddu 2 wythnos nôl. Be o'n i lan yn Siren Sister. O, down Ampli, do? Oedd yn good? Do, oedd yn good. Mae lot i ddysgu. Mae'n oed ti de? 18 nawr. 18? Be wyt ti wedi gwneud? Nes ti cychwyn pan o'n ti 14? Do. Yn y micros yn dod wneud y juniors? Na chi, 1000cc. Ie, na fo. O, na, really good. Good experience. So gen ti 4-5 years o profiad yn barod? Os. Na, mae really good. Fi'n joio'r sport. Ac nes ti usio'r Mk II ar ôl pasio dy dest? Do, diwrnod ar ôl pasio'r test nes i Cilwendeg. Be nes i diwedd? Dalais i'r bug. Fi'n cael gael ni trydydd yn clas. Ond o'n i'n cynta yn y clas yn petrol. Hel ni trwy dŵr am ogodd e wedyn. Pwy oedd y navigatio ti? Dylan sy'n gweithio dyn ni. Dylan Evans. Gael ni lot o sport. Awesome. Ffili methu'r sport chi'n cael yn y lanes. Mae'n amazing. Ac be wyt ti'n mynd i wneud blwyddyn yma yn hwn te? R2 Cup yn y BTRDA na'r plan. So, gan i weld. Cychwyn efo Nicky Grist te? Na'r plan. Na'r plan. So, gan i weld nawr. A lot i ddysgu. Wyt ti'n mwynhau o? Oro, na'r main thing. A wyt ti'n gweithio fan hyn trwy'r amser, wyt? Oro. Neu ti'n coleg nhw beth? Fi'n coleg 2 diwrnod yr wythnos. Yn lle te? Yn Milford Haven. Yn dysgu fabricato. So na'r plan, yw dyn ôl man hyn eventually a dechrau gweithio am faint wyt ti yn fanna? 2 wythnos do, a byddai di benni wedyn. O, reit. A be gewch chi wedyn? Diploma mewn fabrication? Fabrication and welding, level 3. So. Ori, na, mae'n good. Lot o cychod o beth yla fanna, siŵr? Os, lawr yn y Marine College, yw e? Ie, na, mae'n good. Stil eitha mawr, siŵr? Fo'n pin, ydi. Ydi, mae'n joio stwff mawr. Ydi. A pwy sy'n mynd i navigatio? Dai Roberts. Dai Roberts? Ie, the main man. The main man. Sut wyt ti'n mynd ymlaen efo'r left-hand drive, te? Fi newydd cael left-hand drive Fiesta byddyrnod ar yr hewl, so... Be oedd y car bech te? Oedd hwnna'n... Yr junior car? Ie. O hwnna'n right-hand drive. Right-hand drive. Ie, so... O na, fi'n dod yn o reit o fe, jyst amser yn y set o fe, ynddo fe? Gen ti ryw diddordeb i mynd fyny'r ysgol yn y sport? Gen ni Elfyn wan a Craig Breen a... Ie. Gan i weld fel chi'n gwybod, Howard, mae'r budget yn mynd i'r lefel na heddi, mae'n astronomical, so... Gan i weld, just... take every day as it comes. Mynd o fyny, ond na, I think hwn yw'r step cynta ar y ladder, ond depend o fi mor bell yn illi mynd. So, gan i weld nawr, just take it easy. Ac dod adre fan hyn, ti yn y byd ralio bob dydd, dwyt? Ie, na'r plan, so gan i weld. A beth am bildio cair, te? Wyt ti'n handi efo'r spanners, neu? Oro, fi still yn dysgu. Mae dad yn ddaflan, mae'n dangos fi bethau ar y ceir, so mae'n good. Ond mae mwy o diddordeb fabricato o weldo fi, so wneud y shells y pethau wedyn, yna fe. Ti'n gallu tynnu gearbox at ei gilydd a... Fi'n gallu tynnu nhw at ei gilydd, mynd nôl yw'r broblem. Get ti'n llwyth o ddarnau ar ôl, oed? Ie, hynny. Na, my job. Great stuff. A be bydd y mates yn ysgol, mates o'ch chi yn ysgol efo, ti'n ond yn 18 yn dweud, o'n i allan ar y pes 18 a Jason Women yn dweud, be maen nhw'n meddwl o beth ti'n neud? Sa'n siŵr. Peer pressure? Wel, mae'n ffermwyr yw lot o ffrindiau fi, so maen nhw'n iwst i'r dreifo a pethau, mae ambell un yn neud bach o tablan y ralio, ralis nos. So, na, fi'n credu maen nhw gyd a diddordeb yna fe, so mae'n good. Ffantastig. A gen ti diddordeb i dod nôl fan hyn hefyd? Os di hwn yn gweithio allan neu? Exactly, ie. Wel, vice versa yna fe, so gan i weld nawr. So be di hwn? 1600? 1600 normally aspirated, ie. 208? 208, ie. Mae hyn Peugeots, mae'n rhaid dyn nhw? Ori, maen nhw'n good car. Mae 206, 205 a Peugeot di wneud cair i bobl ifanc. Erioed yn ys blynydde. Na, mae build quality fe'n really nice. Mae pethau, maen nhw wedi meddwl. Lle mae hwn wedi dod o Werddon rhywle? Mae hwn wedi dod o... just uwch ben Oswald Street ffordd. Ond originally o Iwerddon, ie. A beth am y Mk II te? O, dor. My first love. Ie? Ie, wir? Ie, still yn fi'n credu. Gen i weld o dan y bonnet hwnna de? Mae'n daclus o dan fan hyn hefyd, yndi? Martin Davies o Howard West wedi bildio hon. Ie, na, mae'n neud real good job o fe, war y tig. Mae'n real car sport. Allwch chi'n mynd o fe rhywle, chwyd all, tarmac, ralis nos. Allwch chi'n cael good sport yn fe.
OK, mae'r boss yn dod nôl, look out. Un cwestiwn dwi heb ofyn i chi. Be wyt ti'n cofio yn tyfu fyny, yr hoff cofio yn dy dad yn ralio pan wyt ti'n tyfu fyny? Be wnaeth newid y feddwl? Be wnaeth clicio fe yma bod chi eisiau gwneud hwn? Definitely, nosweithi wedi prepo'r car, just cyn rali, mas yn spin. Cofio ar hynny. Fyny i wedi fi'n credu. A beth am dod adre o rali efo car yn racs? Di hwnna di digwydd yn... Na, dwi wedi bod eitha daflu. Wel, weddol fi'n credu. Sorry. Not a bad record. Ffantastig. Hei, wel, diolch o galon am gadael ni dod yma a siarad efo chi. Gobeithio wnaeth o gweithio allan, a gobeithio bod chi'n cael lot o lwc, a chi hefyd yn blwyddyn yma yn y car, a gobeithio bod y dyfodol mor llwyddiannus. A beth ydych chi cael tan wan? Wel, diolch i chi am roi eich amser i ddod i weld ni. Mae'n wastad croeso, a mae'n dda bod diddorol a diddordeb gyda pawb yn beth sy'n ymlaen, ar ralion cyffredinol. Ond diolch yn fawr iawn. Ydy'r gair ola, rali on. Rali on.